sebuah pagi, sebuah jalan yang berlalu dan kembali adalah sebuah jalan. Di pinggir kata, dalam selaput pemisah antara cermin dan kaca, jalan ke pagi hari, sebuah pagi yang tak berulang, terbuat dari guntingan kertas, membangunkan sebuah bintang di kamarmu. Bintang yang meninggalkan cahayanya di sebuah kertas kosong, tidak berjalan, sebuah bintang tidak berpindah, dia berputar di atas penggaris kegelapan, meninggalkan galaksinya antara cahaya dan melihat. Sebuah pagi yang berlalu, tak bisa menggenggam perpisahan. Sebuah bintang berbisik, suara yang terperangkap dalam gelombang sejarahmu, gelombang debu dalam gesekan api dan api, sejarahmu dan hujaman keris, cerita dari suara kebebasan dan masa tak berwajah. Kapal-kapal dagang yang tenggelam, kuburan massal, sebuah pagi. Pesawat-pesawat komunikasi yang membuat badai bahasa, teori pembunuhan yang tersimpan dalam gagang pisau. Sebuah bintang, cahaya yang terus mengembara dalam kegelapan, jejak-jejak astronomis yang tersembunyi di luar cahaya, melintasi aliran gas, ledakan es, ledakan debu di balik keningan kertas kosong. Cinta yang pergi dan datang lagi bersama suara-suara di atas kaca. Sebuah bintang membunuh dirinya sendiri antara keningan neutron dan proton yang menjaga sunyi. Antara pagi yang hampir pagi lagi, sebuah manusia di tepi bayangannya sendiri, hening, sendiri bersama yang sendiri, hampir di sana yang berlalu dan kembali, hampir di sini.